Nangma loupina tohna kabol jouse hi, kamanchah lou ding, Pakai Jesu mina katao ahi. Numei thum hi. Alen pen pa hi Mizoram a aum in ama jong be kit tan. Ga kisei doh te di le. 2003 kum a chun kanu ana bei ti ne. Aban a chun, ka u alen pen pa chu 2016 chun ana bei ti ne. Numei lam hi thum um uvin, numei ho hi aneo pen nu chu ningkum chun eina dalha kit tai. Pha ti ahi. Mo pha toh phatecha kangaito le kalung chu jing thim in. Janlhah chun themkhat nupi lui dong katin kanu kadoh le. Asei sei a ahile, ahung gam mangin, ama le ama ahung kinel tan. Hia chu mo pha kiti chu ahi. Lamkai pun, pastor pan, thu hin simdoh ti ta. Hia hin mi aumin, mo pha khat aumin, ji pha khat aumin. Tuna hi hoijo ti dei diu ham chu kahepoi. Mo pha chu min, ji pha chu min. Ahile, ahoilai a pha ding pa chu ham mo pha chu gel angai hin. Het dinga ding khat chu, sepa ta hi ta la la na koi le apha ahi. Ahivanga chu hiche hi lukham a dinga phalou ahi. Ahiloule, hiche pa ta ahol a hoi jong hi, bel panga la koi dinga khu akilom ding poi. Aumdan chu hijeh ahile, mo pha iti chu ipi kiti na ham, ji pha kiti chu ipi chu seinom ham chu gel kit angai jin ahi. Hichun tunin, in atun hi, ahi iti, adih e. I Bible hi kadei behseh jeng na khat u la sei le. Ephesa a jong kisun in, Ephesa bung 5, chang kati la hai ding. Bung 5 na hin chang dona lam chu ahi. Tile, Mark a jong akisun in bung 2na, chang 20 chung lam te hi. Tua chun phatecha kisun tin, Semtilbu a pa khun, pasal in amang nalai. Ahung che che in, kipana thupha lam in lhut teng in, eiho a chu Bible le ho hi, athemna tah u chu, min ati tai. Kichen kiti hi pasal keuseh kichen thei pon, numei keuseh kichen thei pon. Numei le numei kichen le legal ahin, pasal le pasal kichen jong le legal ahin. Numei le pasal akichen hi Pathen gon ahi ti ding ahi. Hichu tuna abul kahin patna ahi. Ahile, mou hi ipi ti diu hitam ti ahile, tuna kasei hi jong tilou le, lekha them mana kichen them ding hen lang hile, koi ham, lekha them ho alolhing lou um da ham. Jan hin mi vopna chun Pastor Jailen in, tapang ahi vang chun thugil ten ahin. Hiti toh kijol a, kaji nei a, kanu kalop ni uva, Solchah pu Tongkai in, athuseina asei khat chu gasei le. Hebrew bung 13 chang 4-na a chu, kichen hi mi jousen jache ahi. Jalkhun jong suhbuh in um hih e. Tongkai chun, Solchah pu chun, Pastor pu, amasapa hapha in nunungpa vang hi adih lou ahi, ahi. Tulai hin kapaodoh tan le nun le khan kasei ding ahi chu. Jalkhun chu suhbuh in um hih e. Hia hi, moupha, jipha, number one khat hung doh ahi. Tulai kavetna ahile, Pathen ihou tauvin ati. Imacha hi jong le tin. Kapa chu 2000 kum chun adei in. Kachate seu kaching ti in jalkhun a alupsah in. Ama chu keini kon mithi vui ham, adamlou ve ham kati lhon te bang le, kon tani lam kou li in kalhun di sa. Chel akidoh in, atute chu atoupi in eimu. Atou mun a chu imu jeng ahi. A imu na le lupsan jeng tangem ti jong le nom lou. Kanu khun dan chu ahet lou hin. Numei in jong pasal in jong jabol. Golnui ho vang chun ajalkhun a numei khat ana mu kha ahi. Ajalkhun neinu, che numei nu chu alung adam lou ahile, sil khat na lap thei. Pasal khat jong che anu pasal jalkhun a chu akimu hina ji anei ding cha nei chu pasal tin. Ahile apha chu hoilai a iti kilah doh tante. Pastor Sipa dona. Keiho Aizawl kaum ti chun din Sipa ahi. Kahoulim lim pan. Pu Pau. Pastor chun nungah hoi behseh kipui ding ahi. Ibol nem. Pastor magam kichun, kichun jeng. Ina te houbung upa ho, ana kilhagao misah uva. Eikhohsah ve kisah uva. Kholai alen, alen jeng teng ule. Ithusei ngei thei. Langkhat ama chu la sei le. Inuijat um thim a. Ama mihem chu tong khalou thei. Hia chu kichen hi ja um hen ta. Isei diu hi. Nunchan phatecha kisemdoh hen ti leu hen. Katonin, ka in uva khun. Kanu khu iham kha kinu, kinu ni. Ijat chu kinu jongle chun, kidon da di in tin, kinu da jongle chun, ichun hi di in. Mil a sa ta. Amila na khohsah sang kei koma na um chu khohsah le chun aphate ding. Mihem hina hi nupa kichenna hi, tu jong hin, kilala te ho loi khat jong hin, aji khu achom in kikoi pen, ji thah kinei sang le them ding himhim hi ve ta. Ithem thei louna diuva, Pathen a ikingaina diuva, Pathen a ijumkho theina diuva, nupa akitoh lou Pathen in eikoikhom uva hi teni hi, ama apan tele ikitoh diuva Pathen in agonsa. Hia chu, Mark 5 chu isim a ahile, bung 5 na chu Pathen in agopsa mihem in khen hih in. Tulai hi kichenna hung kakikhom nom tahen. Adeh chu ka el ana in. Pastor hon eiga ngaithem le. Hung valutna kon le Pathen janan ding hite, ti ho. Ajole leng chun Pastor Doulin aga sei in. Pathen janan ding hite. A Pathen chu ahi ho kicheng hu ve le ija mong e. Houin a jong khu, mo hung lut teng ahile khat je, akicheng te ho lemlut nan, mipi abon in ding u hite, ti diu chu. Tati hi, ahom vang a, ha kiche a het thei lou khat hi, aum ahi. Kanu khun Pathen thu kangai e tin hin tia chu. Ga ngai ta le. Da, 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 da. Hallelujah, hallelujah. Da, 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 da. Kei dinga chu thu le a um ta. Kon nahil ham kati le ahil la sei thei. Ahile, kei loinu bon sun le jan a phat e kei cha. Aphatna pha chun mi jong jui thei. Mo pha hi ding kati lou chu kei vang. Mi pha behseh ho i ding kati. Mi phalou chu i ham khat hin bol a i ji apan khon ding te chu le themkhat a break ki um. Apha na deidei vang uva, la la, ka upa chanpi ho. Tehse ho jong ka sanga len ho, apha tahtah chu adei a nom lou pi chu. Isuhkhel khat jong chu, apha ho chun, hi nge le chu u, ati uva mi lama apan kitna ahile. Ei kithem mo de le chu le. Pa Khupngam pa ka tina lhon in. Ka dinmun lhon. Pa sim tha ding chu. Na kai lou pen ho thupi pen. Ko ham kichen a meaning he chu. Upa hong dong ta. Khat cha ha kiche he a um hi ve ta. Ipi pen. Mei. I akimang mo cheh cheh. Nupa. Ahilou le, i nupa iti le ange le ahi. Kenghouna chu najinu kivet nin kiti chu. Najinu, najipa kivet nin kiti kenghouna to. Sanga chu nupa kiti hi ange le ahi. Teng le, mi ho hin, eiho gam deh deh chu, i insung a control hahna khat in seidong kati. Khoh behseh jeng a chu. Bible hi sim uva. Bible in asei pa sanga chu eilunggel doh ka len ahi chu. Thu isei diu jong le ka vet vet le Bible chu ithu pau chu akitoh akihol ahi chu. Chuchu hilou ding ahi. Athu chu ipi chu ilungkhem a, ipi chu kahinpi a, ipi chu keiya um ham ti chu gel tah ding angai. Ahinla, tahi kalchal u khat isuhkhel ta jeh u chun abon in akisuhkhel gam ta. Me kihon dan. Numei ho kinahna bul chu. Hiti chun alha khoh khoh in hung kipan a chu. Ahilou le bel pang not them them, bel sop them, kong sop them. Iginchat lou lai tah a insung kipal a. Ahile, hilai a kadei khat chu ahila ahile. Na kalchal. Tahi, i Seinlal nu hi, Jinga kona athemmo theilou ata chu. Kapa ji a themmo theilou ata. Themmo ijat chan jongle themmo athei talou. Neo lai a kona inu ipa themmo thei hipoi. Kichen nita sei dingin aphai jong nati mai thei ahin. Nanu napa jabol. Tua jabol phat a ijong bol thei talou chu. Nadon dauva ahile, apon kisil sese, se tele dap sa san tin, nache chen tin thi ding ahi ding, bol thei imacha neilou. Keiho hin, a pensioner ho hi, iham tah a kipat di vanga chu. Bol thei dang ima kinei talou, thi bou hi kibol thei ding ata. Boldoh ding imacha kinei. Tua hi, ama hi, kahe class thi a pass de, a pass e ole sim jong, asim lou ham jong. Nunga la ja chu min lekha thot jongle mi asimsah ham jong kihelou e. Ahivang chu nangni sang tahtah sim lhon jongle chu. Najabol lhon. Najabol lhon te Pathen. Nangni chunga Pathen miji hung kilah. Ka vision a vang kamu hilou chu khat ga seng kate. Ajole vision eina ti kha te. Kei vision kanei di. 1990 kum a chun ka book sale a katouvin. Kaset jouse eina pohpeh a. Chujouva, hijeh chun Christa toh umkhom a, keima hi eina hin ahin, kei hi Pathen toh a um kahin. Kaga ti le kapa chu kaven na ahile. Kangailu behseh jeng tan, athi gei a chu kamseng kahou ngam lou. Tun kanu adam nalai. Kanu jong kho asanga kahou ding jong hithei poi. Ajeh chu kanu le kapa ma ja khu Jesu kana mu chu. Hijeh chun insung a kipatna dingin kachate nin nageldoh diu chu. Nanu ma ja hi Jesu chu namu kha uva ahile. Itia ong achunga thilse nabol ngailou. Ingailu chun asuhkhel le. Kingailu cheh, kingailu cheh jeng ahi. Ka u jong khu um jeh e, ka nou khun pho in atin. Ahi ti ka u chu ka pho dam kati le. Ven agenthei val jeng tai atin. Agenthei jeh ta khu ba ka ngailu chu lem. Ka pe thei lai, ka pe pe, tuni mala ka nei tapon ahivang. Aum jeh he het lang la hava hau din um jeh het lou jeh a mi genthei. Ka ngailu cheh, ka ngailu cheh jeng. Akhoh chan ka ngailu kati le. Ka nu vin. Na tabang ka he eitin. Aban ho sei ta. Aum jeh he ta ta chu. Ingailutna, iji jong chu aum jeh het mana, ingailut le mo se ti le. Um jeh he hi jong le ngailut ding, he jong le ngailut ding. Achaina pen a chu mo thu isei jeh hi jeh chun. Numei chun, ajipa jabol. Jabol hen ati hin, achi jeh in jabol hen jong ati pon, aloupi jeh in jabol hen jong ati pon, ahat jeh in jong jabol hen ati pon. Christa jabol, Christa a jal a, Christa ngailutna jal a ajipa chu jabol hen. Ti hi, tuni phat na hin sei thei uvin tin, seikhel seival jong tampi kinei inte, ngaithei lou um jongle, ajeh jeh in gel mai u hitin, kingaidam tou tin, chengse chu tuna kahoulimna hung hitan tin, Pathen thutheng isei le, ingai u hi, bonchauva lungsunga Pathen phattheibohna chang u hite.